Widih, lihat teman-teman. Wadidaw, ada tumpukan mainan berlumpur teman-teman. Wah, coba kita lihat dulu ya. Wow, sangat kotor sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan dan kita bersihkan. Wah, kita mulai dari yang ini dulu. Wah, keranjangnya sudah ada di samping teman-teman. Wow, mainan apa ini? Wah, ada mainan karakter teman-teman. Wow, banyak sekali. Wah, mobil apa ini? Widih, ada pesawat sepertinya. Wow, mantap. Widih, senjata apa teman-teman? Wow. Wah, ada mainan topeng juga teman-teman. Keren. Wow. Wah, banyak sekali ya. Widih, mantap. Wah, kita ambil sekali dua teman-teman. Wah, tinggal satu lagi. Wah, ini mainan senjata teman-teman. Senjata apa tuh? Wah, sekarang mainannya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Widih, sudah ada air bersih teman-teman. Wah, lihat, airnya bening sekali. Sekarang kita bersihkan mainan lumpur ini satu persatu. Wah, mobil apa ini? Wow, ada truk molen teman-teman. Wah, sudah bersih ya. Lanjut, kita bersihkan lagi. Wah, yang ini kendaraan apa ya? Widih, ada truk tangki. Wah, sudah bersih. Lanjut, kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, truk sampah teman-teman. Wah, keren. Wah, sekarang kita bersihkan mainan yang ini dulu. Wah, apa ini? Wadidaw, ada ular teman-teman. Wah, sudah bersih ya. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Widih, yang ini kereta Thomas teman-teman. Wah, gokil sih. Wah, sekarang kita bersihkan mainan senjata dulu. Wow, ada palusitor teman-teman. Widih, keren. Wah, kendaraan apa ini? Widih, yang ini mobil pemadam teman-teman. Wah, pantang tulang sebelum padam. Wah, ada mainan senjata juga teman-teman. Wah, senjata apa ini? Wah, sudah bersih teman-teman. Wah, ini senapan kontra teman-teman. Ampun bang. Wah, keren. Taruh sini. Wah, yang ini besar sekali. Widih, ada bus tingkat teman-teman. Wah, mantap ya. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini dulu. Wah, yang ini school bus teman-teman. Wah, keren. Wah, apa ini? Wadidaw, ada sepeda gunung teman-teman. Wah, mantap sekali. Lanjut, kita bersihkan lagi.
Wah, kalau yang ini forklift teman-teman. Wah, pengangkut barang. Wah, kendaraan apa ini? Widih, ada tank baja teman-teman. Настала очередь преодоления препятствия трамплин. Wah, ini kendaraan tempur. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Widih, keren. Yang ini mobil balap teman-teman. Wah, sudah bersih ya. Lanjut kita bersihkan yang panjang dulu. Wadidaw, ada bus telolet teman-teman. Wah, mantap sekali. Nah, sekarang kita bersihkan mainan karakter dulu teman-teman. Wah, karakter siapa ini? Wadidaw, ada Kapten Amerika teman-teman. Wah, superhero yang sangat keren. Wah, kalau ini siapa ya? Widih, Spider-Man. Keren sekali. Sekarang kita bersihkan mainan topeng. Widih, sudah bersih teman-teman. Wah, yang ini topeng Batman. Keren ya. Lanjut kita bersihkan lagi. Widih, ada pesawat terbang teman-teman. Wah, sudah bersih. Sekarang kita bersihkan mainan karakter lagi. Wah, yang ini Iron Man teman-teman. Wah, mantap sekali. Wah, mobil apa ini? Widih, ada mobil off-road. Wow, keren ya. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wadidaw, yang ini kereta api lokomotif. Wah, sudah bersih teman-teman. Wah, masih ada mainan karakter lagi nih. Siapa ya? Wow, ternyata Superman teman-teman. Wah, mantap sekali. Wah, ini mainan kita yang terakhir nih. Wah, apa ini? Widih, jet tempur teman-teman. Wah, keren. Wah, lihat sekarang mainan lumpur sudah bersih semua teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa.